Nje nguru kugira tusinyo kisaisi. Kowe kenyarukia montini ngo akachikura ligo magoti. Na bere kingukina ubogima bore bwobotako bonene hekwara minto ntwari kwenyara tata tare kugenda ligosomba bana ba minto onde gukigoro. Igonde family yabana kianda nonda mangi yabarako kero montari gwekanana anda kweriye. Abere nkweriye somo cyakaro abundi sirwe na manyire gusuna na bere tirangete nene na nyoriro umwana kipati mbaya na bere nzibeka ngo mukine gotira kimasomo na injere ndege sakukia nige kuiwekana na mutiri wetire buyo somiro ikire university tole nera buya na makobe na mwikire school so mwako guiko gatatu 2021 mutinyo kianda ndi asiga sinari gusuna kanyora magora kwera chinguru kera erete chinguru ngabagi ngonya kwa nyagitari ne chibesa nabwate ginko masomi ngoenda nyagitari ginko masomi kuira nyagitari chinyagitari bosongo keroko weta ono yaikeire ndabwate omokonyi chibesiri chiarire na ikaransire nyumba tindi gotara ngo bogori guguno omwana bona nonye asemenyete nonye konyora nonye no moiri abasana bagocha bakinire ndi bandra banga kende nali korwa bubono na bonko beka keregenda asende nongo korire chabu nongo beka mati ono inche tinko manyanya sao yonko lero butukono mugaso mwana uri nabakonya gosoma ndo gagontomera bese na mwakanira na muragera konya gosiko bugima bono buno mutienyo yo gatano chagete gosoma ringi skuru bono yaikire mwana na bale kirasi lakini amatemo atangasire weekend tali gokora mwana nontebiri bono mama kwarosire na manyire ngwanganjite lakini bono tigange ni ebinto nyare gochaka nja gukorenda mano neno mumura ngachikolengere linda kiko nyare kananga swasa masabe senge nchonje timbati amakonyondo oyo kondolera mabera yesinake umuntu urenge guchazi kanisa ngatubole netira sumurangu nkamororo musubati onde musubati uyu mugako ena manyete nganda ngamutege nonteberi umugako okorukimika akiagenda ndigeriri nyamaro yo korukuri nyamara na manyete sinarenge gosonera agachikomotebi ngachiko tonga nyora abantu bagwa kodi korugesieri bagacha bakandora bunande korwabu bagakira kigimenge ncho barochende mbigite bakecha bunyumba bakanganga nyakomohereza hali yaigo bafuatirire muraliyo yogenderere kombuata kurwase mintefu munyasaba sise ninandaba mentera mule meru nyasaye kende yosima usaba nyasaba ekorumintefu emwabarali bararo no nyasaba kinike moika nande mule merwa mwana munangu kwa naiga bachira bange hoyo moto miru narama koru county bangole ire bindana korora mwana sabuni amabuta ebintu bandeteire bakendagire bituma bakachisukali no basinje ndanya korora semya kebere na rwalire hono no baramo nainje mintefwe bunyasaba sise nandaba mentera honara motebire amaligani ane nalelira ikiromo elio asomyo mwana na satigarire tia mukori keregento bakomwana na graduate haleluya mwana nyaseti gamosese nyasale na ndabumentere ebyago kora bimente kana serie talia Yesu harama nyasago sese ni nyasako rwanere na beire ngokoigwere dinyamira county gogokwana matange mekutano chenigo na kaeta inonyo nyamira bono sinyuna kingo goikera kumbe noyo na kuru county na beire ngwakara barai batali kongi unje tindi koiwekana ningo ndese hakimbuya mono koigule bali batali koigugu nayo ko banyora nyasaye mbuya mono harama mbuya mono sese nigu na domenteru amen abarari ba minto FM akinya saba mentere tigatata ba mona inu akimbuya mono marusire rio temeyane konye nama ite wese ninkoro motienyo yo tianya saba sese ne family yao kubwa mono maligali kwale line korugoro Mungu ametimisha tikanya sako rubanza kwae bia mono nyasaba sese ndangro Samuel Motari araya seri nyamara mwasina politician na kodi siasa one siasa nera bantu bunango nyakonya kora iga bantu bamedenga ngo konyande omongi no yo nakamarorire ga ari ga gutusondera kianga ngatanga bori ngaji ari mikaga antine kirani hayara mikaga ngeresa agante yumongi no ni garware tari gusuka ngamato yo bangari tuko njengende morore nkwane go Chiminto FM ntebyo nyanja
onyanja nari ekero gento kiabire ase riosa ria abanto gose giasire ase media gokonyeke gokoba bwango bono agete igoro twarenge na Mika Maranga twakorire egasi nere ari Nairobi transport country bus tukarora omong'ina oyo basamaria abayoroche minto naende mwateiya abanto ng'a minto mwene minto nabenge engoko ekonda yari isiko lakini yabeka lige nararia minto timbwati mang'ana mange naende timbwati mang'ana mange Ntiasa Marieta David Mswati Onyanja korwa kaunti ya Nyamira kinyorogi ya Ibucha West Mugirango nabere no mogoko ase okonyora omusaada korwa ase omweshimiwa Arama omusaada bwa omwana one oyokonyo ora nyeta chinyinge akono kacha gokoreria Bosongo Hospital asa abeire chiriki isato goitera ase okonyora kwane kwarenga oboke nabere kinkorera ase abasani na ase abairi goita naina changa sangia omukonyo yomokuruse eskuru y'omwana ase agasomire omwana na Michelle Kwamboka Sironga Primary School goitera head teacher na deputy head teacher n'abarimu bebe staff ya Sironga Primary kera bagite bakariye rimo cyangwa umwana one aho yaberega kurwara ase imetinyi ibere nabo baje bakamurigera imega bakabero kwane kandi naikera center bwati enchera ekobera kwa sina ikere ene chepi ya nabwate kwa ikera se yanga kanire ya rechingo kere twakwana n'abarimu bari nabo bayigwete ibiro byane kono bakandura mabira sana bagande nganto gokonye kabambo tinga inga kitura kore to gokonye gukani kwago bate tugotambe irindo konywe ngabate bone se ikere into nabwate naoni na kore ndende yo bono mbwate yeje na nyoda mariogo kwetera se mweshimiwa Arama na kembia muno ase omwana ase bono igare getanda ase etro ya gatatu bed number 165 ono apya eteringi ya mono kini una nanyo ya Mario gaya ndino kugenanga gochiari gochincha Ibucha sub location West Mugirango.